Argentina. Chicos, como digo siempre cuando terminan las clases, felicitaciones por el esfuerzo. Sí. Por todo el camino así. Y con mucha seriedad es que esta chica nos mostró cómo baila el tango. Me encantaría, me encantaría. Me llevé dos a casa. Dos me cago en la madre. ¿Ojitos de cohigüe dijiste? ¿Eh? Guillermo Lauri. Vamos, dale. Este viene con la... ¿Aclaraste eso? ¿Que no te posgrado? Voy a empezar con una categoría que creo que para mí es muy importante y en esta ganaron todos, que es el premio esfuerzo.